Bon, e ta simpel. Bon pregunta, hopi bon pregunta. Ta asina ki ku nos a yega na tres persona ku lo bai bira e próksimo diputado na Boneiru. Nos a opta pa profeshonalismo den e kaso aki. Hopi hende ta, tin hopi komentario, hopi hopi laga nos bisa personanan ku ta komentá ku no ta profeshonalnan ta hasi e trabou. Anyway, hopi kos, pero mi ta kere ku mester realisá ku nos ta papiando simplemente di un periodo di mas o menos dies luna di gobernashon ku ta bai sobra prome ku elekshon. Anto esei ta nifiká ku bo mester tin hende así ku ta bin pa hasi e trabou komo diputado, diputado e vak diputeerde, sin e interes òf e mira di bai partisipá den un elekshon. Anto esei pa nos ta importante, pasobra nan no ta bin pa hasi polítika, nan ta bin pa hasi trabou. Anto pa nos esei ta importante ku den nos a skohe ora i fe den, laga nos bisa, fe den tur esnan ku nos a mira komo esnan ku lo por karga e dies lunanan di trabou ku ta bai tin pa loke ta trata e gobernashon. Nos a pensa riba tres persona ku nos tin konfiansa ku nan lo por hasi e trabou i nos ta duna nan e ondersteuning, e apoyo nesesario komo eilandsraad. Traha e kuadronan di maneho pa nan di modo ku nan por ehekutá mas pronto posibel. Nos tur sa ku tin hopi problema pa loke ta trata e relashon ku tin entre Boneiru, su gobièrnu i e parti di CFT. Anto mirando ku kada bes di nobo tin reakshonnan òf komentarionan ki tin bia hopi bia no no muchu positivo, nos ku bai bòlta eseinan. Nos ku bai bòlta nan den sentido ku nan no por keda konstantemente mustra dede riba Boneiru. Su parti finansiero òf e maneho di e parti finansiero di Boneiru. Nos ta kere yega un momento pa nos trankilisá, yega na un stabilidat di modo ku nos por haña e konfiansa bèk i kuminsá papia riba nivelnan normal ku otro i pa e desaroyo di Boneiru por sigui kana. So kada bia di nobo ku tin ku tin ku tin reklamonan òf puntamentu di dede riba e funshonamentu di gobièrnu e no ta hasi nada bon pa nos isla. Dus mi ta kere den e kuadro ei nos huntu lo bai karga e parti ei i e persona ku nos haña pa finansas ta un persona ku nos tin pleno konfiansa ku e lo por hasi e trabou di modo ku Boneiru por tin e trankilidat e parti finansiero sigur pa loke ta trata e periodo ku falta prome ku elekshon 2027.